Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Meeting sa singa hasol loi beggún sino, 7 mac, 14 tarík, 2025 or mazé aiyé de Arkansas Salvation Army r sáti bái indor tarana. Ar zuri sara óilde Mister Solim bái. Toi Ahmad Alom báiye Malaysiar torfóttu sáti báindor kessú Arkanor gorómor bútore bar gorí zedún din rait mehénnot gorédde báin asé, ítarar nam uggwá tarana diyé. Hás gorí uggwá foijja báir nam óilde Sodul Amin bái, íba uggwá Arkanor sáti. Bujdan Sinjong mazé táke. Ehón ziyólor mazé asé aró. Sinta lage. Ahmad Alom bái, tui fettur de sinta lage, diyan lage. Ar uggwá Abdul Malik bái. Bujdan Wasilla fara ziyan asé, yián. Arkanor bútore ehón moidanor mazé asé. Ar Ahmad Alom bái Arkanor bútore ziyan asé, yián. Jihad goitto zaiyum ekdin Arkanor uore. Aijjó tamanna Alomor dilor bútore. Jihad goitto zaiyum ekdin Arkanor uore, añára jihad goitto zaiyum ekdin Arkanor uore. Assalamu alaikum warahmatullah, aijja óilde aró uggwá tarana formaic óilde aró 2024, 10 mac aijja 9 tarikor formaic óilde zibá uggwá asé. Indiar bukor mazé Nur Kamal bái hás gorí aijja. Ibár torfóttu uggwá 9 Oktoboror tarana formaic diyé, zin hókkor mazé mehénnot gorér nizor hókkolla buli hoi, zará niki ARSA buli hoi, hókkor báiyain buli hoi forisoy diyé, 9 Oktoboror din ze ARSA buli hoi forisoy diyé Bormar sorkarore. Ibár torfóttu tarana ibá formaic diyé Nur Kamal bái aijja, 9 tarikor din ódde 9 Oktoboror din. Ar uggwá asé adoror dhoóñr bái, aró Amerikar bukor mazé. Ar uggwá asé de Malaysiar bukor mazé Enam bái. Toi Nur Kamal bái aró aijja 9 Oktoboror mazé adoror dhonnobad zanadde hoilla gorí só. Zedin goille ARSA báiyain Arkanor bútore, edin lóti cúru óiye 9 Oktobar, háire 9 Oktobar.